waru te kaumaiwa, tēnei ngā wāhine te kaumaiwa tau me raro iho te pakeke, take ono ruaraurima te kaumita, ko te whiringa whānui tua, ono tēnei kei te aratua tahi te kura Māori o Porirua, Gisborne Girls High School kei te aratua rua, Flaxmere College kei te aratua toru, Manurewa High School, te whare kura o rākau manga Otaki College, Wellington High School, Hamilton Girls High School kei te aratua iwa, Waiheke High School kei te aratua Ngāhuru, New Plymouth Girls High School kei te aratua Ngāhuru Mātahi. Tuana te haki whero i tēnei wā, me te haki pango kāre whakaitia kia whakawhiti rātau i te rārangi. E rua pēr ko tahi rānei te kapa kāre anō kia hoki whakamuri. Kua tū te haki kākāriki tēnei te reihi, waru te kaumaiwa ngā wāhine, te kaumaiwa tau me raro iho te pakeke. Kaore tino ki te ana, ko te aratua tahi pēr, te kura Māori o Porirua, Waiheke High School tērei te aratua Ngāhuru. Aratua whā te kuiti ko Manurewa High School, me te aratua waru Hamilton Girls High School rātau e pakangāna. Manurewa. It looks like there is a fierce battle across our lanes as they start to pick up for the back end. Me Hamilton Girls High School. Here, the last millimetre, it looks like it's... Te ahua nei tako tonoa ki a rātau. But here comes lane Ngā mahi. Ko te aratua whā. Tuarua ko te aratua waru, tua toru ko te aratua Ngāhuru Mātahi. Girls High. Te reka toa rātau. Manurewa 19's girls, te ingoa o te kapara. Whrehe katoa te tiro atu. Taku mōhio ko te taina o Taylor i roto nei, i te ata tonu nei. Anei te tōwaitanga. Mei kore ake I tana tuakana. Tino pai hoki ngā kia toi tēnei tau. Nā pai, me ngā waka, no te wānanga o Aotearoa. Anei ngā whakaputanga. Lane 4, Manurewa 19's girls, 1 minute 11 seconds, .18. Hamilton girls Koura, 1 minute 12 seconds, .04. Aratua Ngāhuru Mātahi, New Plymouth Girls High School, Skaks Deluxe, 1 minute 13.46.